Ʋɔnudrɔlawo ta enelia. Deborah zu ʋɔnudrɔla le Israel. Israelviwo gawɔ nu si nye vɔ le Yehowa ŋkume le Ehud ƒe kumegbe, eya ta Yehowa tsɔ de asi na Yabin, Kanaan fia, ame si ɖu fia le Hazor. Eƒe aʋafia ŋkɔe nye Sisera, eye wònɔ Haroset Hagoyim. Esi gatasiadam 900 nɔ esi, eye wòwɔ funyafunya Israelviwo ƒe 20 sɔŋ ta la, Israelviwo do ɣli na Yehowa hebia eƒe kpekpeɖeŋu be wòaɖe yewo. Ame si nɔ ʋɔnu drɔ̃m na Israel ma yi nye nyɔnu, nyagblɔɖila Deborah, Lapidot srɔ̃. Edrɔ̃a ʋɔnu le teƒe aɖe si woyɔna fifia be Deborah ƒe deti, le Rama kple Betel dome, le Efraim ƒe tonyigba dzi. Israelviwo yi agbɔ le afi ma be wòadrɔ̃ ʋɔnu na yewo. Gbe ɖeka la, Deborah yɔ Barak, Abineam ƒe vi, ame si nɔ Kedes le Naftali nyigba dzi, eye wògblɔ nɛ be, Yehowa, Israel ƒe Mawu la de se na wò be, yi, nàƒoƒu aʋawɔla 10,000 tso Naftali ƒe viwo kple Zebulon ƒe viwo dome, eye nàkplɔ wo ayi Tabor to la dzi. Mable Sisera, Yabin ƒe aʋakplɔla, eƒe tasiaɖamwo kple eƒe aʋakɔ blibo la nu, ayi Kison tɔsisi la toe, eye matsɔ wo ade asi na wò le afi ma. Barak ɖo ŋu nɛ be, nenye be wò ŋutɔ ayi kplim la, ekema mayi, gake ne mayi kplim o la, nyemayi o. Deborah ɖo ŋu nɛ be, enyo ŋutɔ, mayi kpli o, gake ɖe Alesi nele nya la ŋuti dɔ wɔm ta la, bubu la manye tɔwò o, elabena Yehowa atsɔ Sisera ade asi na nyɔnu. Ale Deborah yi Kedes kple Barak, afi si wòyɔ Zebulon kple Naftali ƒe toawo ƒoƒu ɖo. Ŋutsu 10,000 dze eyome, eye Deborah hã yi kplii. Azɔ Kenitɔ, Heba, dzo le Kenitɔ bubuawo dome, ame si nye Mose toa, Hobab ƒe dzidzimeviwo, eye wòtu eƒe agbadɔ ɖe ati gã si le Zananim, esi te ɖe Kedes ŋu la gbɔ. Esi wogblɔ na Sisera be Barak, Abineam ƒe vi, yi Tabor to la dzi la, eƒo aʋakɔ gã aɖe nu ƒu, si si ga tasiaɖam 900 nɔ, eye wòɖe zɔ tso Haroset Hagoyim yi Kison tɔsisi la to. Deborah gblɔ na Barak be, yi, le egbeŋkeke sia dzi, Yehowa tsɔ Sisera de asiwò me. Ɖe Yehowa madze ŋgɔ na wò oa? Ale Barak ɖi tso Tabor to la dzi, eye ŋutsu 10,000 nɔ eyome. Esi Barak zɔ gbɔna la, Yehowa de tɔtɔ Sisera, eƒe tasiaɖamwo kple aʋakɔ la dome kple yi, eye Sisera ŋutɔ ɖi le eƒe tasiaɖam me hedo afɔsi. Ke Barak ti tasiaɖamwo kple aʋakɔ la yome va se ɖe Haroset Hagoyim ke. Ale Sisera ƒe aʋakɔ la katã tsi yi nu, ame ɖeka gɔ̃ hã mesusɔ o. Sisera si ɖala eɖokui ɖe Yael, ame si nye Heber, Kinitɔ la, srɔ̃ ƒe agbadɔ me, elabena nusɔsɔe nɔ fia Yabin, Hazor fia kple Heber ƒe hlɔ̃ la dome. Yael do go yi ɖakpe Sisera, eye wògblɔ nɛ be, amegã, va nye agbadɔ me, makpɔ tawò, eye nanɔ dedie, eya ta mègavɔ̃ o. Ale Sisera ɖamlɔ agbadɔ la me, eye Yael tsyɔ kundru nɛ. Sisera gblɔ na Yael be, meɖe kuku, tsikɔ le wuyem, na tsi mano. Yael nɛ no tsi wòno, eye wògatsyɔ kundru la nɛ. Sisera gblɔ na Yael be, tsitre ɖe wò agbadɔ ƒe mɔnu, eye ne ame aɖe va le diyem la, gblɔ nɛ be, ame aɖeke mele afi sia o. Yael tsɔ agbadɔ la ƒe tsoti tsutsɔe aɖe kple zu te ɖe Sisera ŋu dzaa. Esi wònɔ alɔ̃ me,
wòƒo tsotila ɖe eƒe tome, wòdo to evelia me hemimi eƒe ta ɖe anyigba. Ale Sisera ku, elabena ɖeɖiteameŋu na wòdo alɔ̃ yi me ʋĩi. Esi Barak nɔ Sisera dim yina la, Yael yi ɖado goe, hegblɔ nɛ be, va mafia ame si dim nèle la o. Ale Barak dze eyome yi agbadɔ la me. Ekpɔ Sisera wòku ɖe afi ma, eye tsotila nɔ tome nɛ. Ale Mawu wɔ Israel ŋu dɔ, hebɔbɔ Kanaan fia Yabin ɖe anyi le Israelviwo ŋkume. Tso gbe ma gbe dzi la, Israelviwo nɔ ŋusẽ kpɔm ɖe edzi ɖe Yabin, Kanaan fia ŋu va se ɖe esime wotsrɔ̃ eƒe amewo vɔ keŋkeŋ.